Halo semua, selamat datang di channel Mitologi Hunter TV. Di sini kita akan mempelajari tentang berbagai mitologi yang ada di seluruh dunia. Kita akan memperdalam pengetahuan tentang dewa-dewi, makhluk mitologi, cerita-cerita, dan keyakinan dari berbagai kebudayaan di seluruh dunia. Kita akan menjelajahi dunia mitologi yang misterius dan menarik, serta mempelajari bagaimana mitos-mitos tersebut mempengaruhi kehidupan manusia sepanjang sejarah. Di video kali ini, kita akan membahas dewa matahari dari berbagai mitologi dan kebudayaan. Siapa saja mereka? Ini dia. Dewa matahari dianggap sangat penting dalam banyak mitologi dan kebudayaan di seluruh dunia. Hal ini disebabkan karena matahari merupakan sumber kehidupan bagi makhluk hidup di bumi, memberikan cahaya dan kehangatan yang dibutuhkan untuk tumbuh kembangnya kehidupan. Ini dia dewa-dewa matahari dalam berbagai mitologi. Helios. Helios adalah dewa matahari dalam mitologi Yunani kuno. Ia dianggap sebagai personifikasi dari matahari dan dianggap sebagai salah satu dewa paling penting dalam mitologi Yunani. Helios sering digambarkan mengemudikan kereta matahari di langit dan merupakan sumber cahaya dan kehangatan bagi bumi. Menurut mitologi Yunani, Helios merupakan putra dari Titan Hyperion dan Theia. Ia memiliki beberapa anak, termasuk Phaeton yang memimpin kereta matahari ayahnya, namun gagal dan akhirnya jatuh ke bumi. Dalam seni Yunani kuno, Helios sering digambarkan sebagai seorang pria tampan dengan mahkota matahari di kepalanya dan sering dikaitkan dengan simbol api atau kuda. Ia juga terkait dengan ramalan dan sering dihubungkan dengan dewa lain, terutama Dewi Bulan Selene dan Dewa Fajar Eos. Ra. Ra adalah dewa utama dalam mitologi Mesir kuno. Ia dianggap sebagai dewa pencipta yang bertanggung jawab atas menciptakan alam semesta dan membawa sinar matahari ke bumi. Dalam agama Mesir kuno, Ra sangat dihormati dan disembah sebagai dewa tertinggi. Ra sering digambarkan sebagai seorang pria dengan kepala burung elang dan mahkota matahari di kepalanya. Ia dikaitkan dengan kekuatan, kemakmuran, kesehatan, dan keabadian. Menurut mitologi Mesir, Ra dipercaya mengendarai kapalnya di langit saat matahari terbit dan terbenam setiap hari, dan selalu melintasi perjalanan yang sama di atas langit. Selain itu, Ra juga dikaitkan dengan dewa lain seperti Osiris, dewa kematian, dan Horus, dewa perlindungan dan kekuasaan. Ra sering diidentifikasi dengan dewa lain tergantung pada wilayah dan zaman tertentu dalam sejarah Mesir kuno. Amaterasu. Amaterasu adalah dewi matahari dalam mitologi Jepang. Ia adalah salah satu dewa yang paling penting dalam agama Shinto dan sering dianggap sebagai nenek moyang para kaisar Jepang. Menurut legenda, Amaterasu adalah putri dari dewa pencipta Izanagi dan dewi kematian Izanami. Amaterasu digambarkan sebagai seorang wanita cantik dengan mahkota matahari di kepalanya. Ia sering dikaitkan dengan simbol matahari dan berbagai tumbuhan yang hidup di bawah sinar matahari. Menurut legenda, Amaterasu pernah memutuskan untuk mundur ke dalam sebuah gua setelah bertengkar dengan adiknya, yaitu Susano, sang dewa badai. Hal ini menyebabkan dunia menjadi gelap dan mencekam. Untuk memujuk Amaterasu keluar dari gua, para dewa mengadakan sebuah festival di luar gua dan memainkan musik dan tarian yang indah. Akhirnya, Amaterasu keluar dari gua dan menyinari dunia kembali. Dalam agama Shinto, Amaterasu dianggap sebagai pelindung kaisar dan keluarga kerajaan Jepang. Ia juga dipuja oleh para petani dan nelayan sebagai simbol kesuburan dan keberuntungan. Amaterasu sering dihubungkan dengan dewa-dewa lain dalam agama Shinto, termasuk Tsukuyomi dewa bulan dan Susanoo dewa badai dan laut. Lugh. Lugh adalah dewa matahari dan keterampilan dalam mitologi Celtic. Ia dianggap sebagai salah satu dewa paling penting dalam mitologi Celtic dan sering disebut sebagai Lugh Lamfada atau Lugh Samildanak, yang berarti Lugh yang mahir dalam berbagai keterampilan. Lugh digambarkan sebagai seorang pria tampan dan kuat, dengan kepala yang dihiasi mahkota matahari. Ia dikaitkan dengan kekuatan, keterampilan, kemenangan, dan keberuntungan. Menurut mitologi Celtic,
Lugh memimpin Tuatha De Danann, suatu kelompok dewa yang sangat kuat dan bijaksana, dalam pertempuran melawan Firbolg, ras manusia primitif yang memerintah Irlandia pada waktu itu. Lugh juga dipuja sebagai pelindung seni, musik, dan keterampilan. Ia dikaitkan dengan berbagai keterampilan seperti pertanian, seni bela diri, perang, dan keahlian bertani. Sebagai dewa matahari, Lugh juga dikaitkan dengan siklus musim panas dan panen. Hari Raya Lughnasadh yang dirayakan pada awal Agustus merupakan hari raya kuno yang didedikasikan untuk menghormati Lugh dan panen tahunan. Tonatiuh. Tonatiuh adalah dewa matahari dalam mitologi Aztec. Ia dianggap sebagai dewa yang sangat penting dan sangat dihormati dalam agama Aztec. Tonatiuh dianggap sebagai sumber kekuatan dan kehidupan, dan diyakini sebagai penjaga siklus waktu dan musim. Tonatiuh digambarkan sebagai seorang pria dengan kepala seperti elang, dengan matahari yang terbakar di dadanya. Ia sering dikaitkan dengan kekuatan, kemakmuran, kekuasaan, dan keberanian menurut mitologi Aztec. Tonatiuh mengendarai kereta matahari melintasi langit setiap hari, membawa sinar matahari dan panasnya ke bumi. Tonatiuh juga dianggap sebagai pelindung prajurit Aztec. Prajurit Aztec diyakini menjadi lebih kuat dan lebih berani di bawah sinar matahari Tonatiuh. Dan oleh karena itu, mereka biasanya berdoa dan meminta perlindungan kepada Tonatiuh sebelum berperang. Tonatiuh juga dikaitkan dengan dewa-dewa lain dalam agama Aztec, termasuk Tlaloc, dewa hujan, dan Huitzilopochtli, dewa perang dan kekuasaan. Sol. Sol adalah dewa matahari dalam mitologi Romawi. Ia dianggap sebagai dewa yang sangat penting dalam agama Romawi dan dikaitkan dengan kekuasaan, keberuntungan, dan kehidupan. Sol digambarkan sebagai seorang pria tampan dengan mahkota matahari di kepalanya dan sering dikaitkan dengan kepemimpinan dan keberanian. Ia dianggap sebagai sumber cahaya dan panas matahari yang memberikan kehidupan bagi makhluk hidup di bumi. Dalam agama Romawi, Sol dihormati sebagai dewa pelindung kekaisaran dan dianggap sebagai pelindung kota Roma. Ia juga dipuja oleh petani sebagai simbol kesuburan dan keberuntungan. Festival Sol atau Dies Solis dirayakan setiap minggu dan dianggap sebagai hari suci dalam agama Romawi. Sol juga dikaitkan dengan dewa-dewa lain dalam agama Romawi, termasuk Apollo, dewa musik dan kebijaksanaan, dan Mars, dewa perang. Sebagai dewa matahari, Sol juga memiliki hubungan dengan Dewi Bulan, Luna, yang merupakan pasangannya dalam mitologi Romawi. Inti. Inti adalah dewa matahari dalam mitologi Inka. Ia dianggap sebagai dewa yang sangat penting dalam agama Inka dan menjadi pusat dari agama dan kebudayaan mereka. Menurut mitologi Inka, Inti dipandang sebagai penjaga kehidupan dan kesuburan. Ia dianggap sebagai sumber cahaya dan kehangatan yang memberikan kehidupan bagi makhluk hidup di bumi. Inti juga dianggap sebagai pelindung dan pelapor kekuasaan dan kehormatan yang diberikan oleh dewa-dewa lain di bawahnya. Inti juga dikaitkan dengan kemakmuran dan kekuasaan. Ia dianggap sebagai pelindung kekaisaran Inka dan raja-raja Inka dianggap sebagai keturunan langsung dari Inti. Pemujaan terhadap Inti juga merupakan bagian penting dari upacara perayaan dan ritual Inka, termasuk dalam acara-acara seperti festival musim semi dan panen. Inti juga memiliki hubungan dengan Dewi Bulan, Mama Kila, yang dianggap sebagai pasangan Inti dan sering dipuja bersama-sama dengannya. Inti juga dikaitkan dengan dewa-dewa lain dalam agama Inka, termasuk Pachamama, Dewi Bumi, dan Viracocha, dewa pencipta. Inti sering digambarkan dalam seni Inka seperti dalam ukiran dan tekstil, dengan gambaran wajah matahari dan sinar matahari di sekitarnya. Banyak situs suci dan kuil yang didedikasikan untuk pemujaan Inti yang masih dapat dilihat di wilayah-wilayah Andes di Amerika Selatan. Malina. Dalam mitologi Inuit, dewa matahari dikenal dengan nama Malina. Malina dianggap sebagai dewi matahari yang sangat penting dalam agama Inuit. Ia dianggap sebagai sumber cahaya dan panas yang memberikan kehidupan bagi makhluk hidup di bumi. Menurut mitologi Inuit, Malina adalah saudara perempuan Dewa Bulan yang dikenal dengan nama Aningan. Malina dianggap sebagai dewi yang sangat cantik dan berpenampilan lembut, dengan rambut yang panjang dan cahaya matahari yang bersinar di sekelilingnya.
Dalam mitologi Inuit terdapat sebuah cerita tentang Malina yang menggambarkan bagaimana ia bersembunyi di langit setelah diperebutkan oleh Aningan. Aningan yang juga jatuh cinta pada Malina mengikuti Malina ke langit dan mencoba memaksa Malina untuk menikahinya. Malina lalu bersembunyi di langit dan menjadi Dewi Matahari, sedangkan Aningan menjadi Dewa Bulan. Malina dianggap sebagai dewi pelindung dan dihormati oleh orang-orang Inuit sebagai dewi yang memberikan kehidupan dan cahaya matahari. Ia juga dikaitkan dengan musim dan cuaca, dan diyakini sebagai penjaga siklus waktu dan musim dalam kebudayaan Inuit. Malina sering digambarkan dalam seni Inuit dengan gambaran matahari atau cahaya matahari yang bersinar di sekelilingnya. Surya. Dalam agama Hindu, Surya adalah dewa matahari yang dianggap sebagai pelindung dan penguasa matahari. Ia juga dianggap sebagai simbol kebenaran dan keadilan. Surya digambarkan sebagai seorang pria dengan kepala yang bersinar dan tangan yang memegang roda matahari. Utu. Dalam mitologi Sumeria, Utu adalah dewa matahari dan keadilan yang sangat penting. Ia juga dikenal dengan nama Shamash. Utu dianggap sebagai dewa yang paling dekat dengan manusia karena ia dianggap sebagai penjaga keadilan dan kebenaran. Utu digambarkan sebagai seorang pria dengan mahkota matahari di atas kepalanya. Ia sering digambarkan mengendarai kereta matahari di sepanjang langit dan diyakini sebagai sumber cahaya dan kehangatan yang memberikan kehidupan bagi makhluk hidup di bumi. Selain sebagai dewa matahari, Utu juga dianggap sebagai dewa keadilan. Ia dihormati sebagai penjaga hukum dan keadilan dan seringkali digambarkan memegang timbangan yang digunakan untuk menimbang perbuatan manusia dalam kehidupan setelah mati. Utu juga dianggap sebagai pelindung para hakim dan pengacara. Utu juga dianggap sebagai dewa perang. Ia dihormati sebagai pelindung para tentara dan sering dipuja sebelum peperangan untuk memberikan perlindungan dan kemenangan. Utu juga dianggap sebagai pelindung perdagangan dan pengusaha. Dalam kebudayaan Sumeria, Utu dihormati sebagai salah satu dewa yang paling penting dan dianggap sebagai sumber keadilan, kebijaksanaan, dan keberanian. Ia sering dipuja dan dihormati dalam upacara keagamaan dan dipercaya sebagai lambang kekuatan dan keberhasilan. Itu dia sedikit pembahasan tentang Dewa Matahari dalam berbagai mitologi. Untuk sisanya nanti kita akan bahas di part 2 ya. Jangan lupa subscribe. Terima kasih sudah menonton dan sampai bertemu di video selanjutnya.